Ising ichaw thokpana maram oiraga miyamna wanaringai cheirak asida nongmada changdraba yadraba chana thaknaba potlamsingi mamal hengatna yolakpa asi khudakta lepiyu. Masina miyamda awaba pigani loinana laingakna sumityeng changbiyu haina AIMS Desam KSA MSF Suk amadi Maheiroi Lup ama yauna fongdorakli. Ngasi khuyathongda leiba Kanglaipak Students Association KSA gi office da Maheiroi Lup taruk asina punduna paugi mifam ama pangthokre. Paugi mifam aduda Desam gi Secretary General N Thoithoibana Kibada Manipur da ising ichaw thoktuna miyam wanaribani. Masida dukandar kharana cheng hawai thum chanam alu tilhau achathau amadi changdaba yadraba potlam singi mamal hengatna yonlakpa asi laibak thibani. Ising ichaw asina dukan famliba singsu ising na thumjen khiduna awaba mayok na khi khangi. Adubu makhoi awaba mayok na re haiduna ising ichaw na awaba mayok na riba miyamda Mamal Henna pochai yongani haibasidi laibak thibani. Masigumba thawong asi makhata na tawbiganu loinana mapaldagi pusilakpa nongmagi changdaba yadraba potlam sing marang kaina pusinaba lengaknasu hotnabiyu haiki. Tangai padana akhoi nongmada changdraba yadaba potlam cherang sing asi laibak thiraba tamthiraba ising isawsina maram oirkanda khoi awaba taringe cheraga sida dukandar singna makhoi lehoriba stock sing du Mamal Henna Yonbagi pawma tai masi khudaktagi lepkodobani haibasi Maheiroi Lup maikhaidagi ahangban thamjari. Haukiba numi kharani sida akhoi iramdam Manipur sida amukta thokidriba mawongda Imphal manunggi akoibasi ising thunjangi bana maram oirkanda akhoi mipum khudima yamna wai masigi oiringe serega sida mu dukandar singsu hoi makoisu wada banate makoisu wai haidanasu hena waraga leiba praja singdagi makoina lehoriba yonba yariba stock sing khudamona palabada se no tangai pada san daya draba telhau chanam thau hawai semai haiba polam seram sing mayam sing si lehoriba kharudagi makoi sendong mangba yade haibagi mawongda aduga praja singdagi hena prasaji lobda yade haiba mawongda maman han leramiba mamal dagi Henna Yonbagi pawase ekhoi lebang miyam amadi ekhoi